Betul orang tua-tua dulu. Nah, ini Kenapa badan sihat-sihat walaupun isap betul, rokok, guys. makan tak senonoh apa semua. Dia orang mana mandi air panas? Air Mandi sejuk air ya. sejuk. Oh. Mandi air perigi tu. Bapaklah sejuk ah. Betul. Bapak sejuk tu mana sangatlah sejuk. Sangatlah sejuk. Tak sedap tu sebut sangat kan. Bapak sejuknya air perigi kalau nak tahu pergi-pergi motor. Pukul 5.30 ni. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Apa kabar kalian semua? Teman-teman semua sehat-sehat ya. Dan semoga selalu dijauhkan dari mara bahaya, dilancarkan segala urusannya dan dilimpahkan rezekinya guys. Dan yang belum menikah juga cepat dapat jodohnya ya guys ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, hari ini kita masih melihat ceramah Ustadz Badri Salahuddin ya guys ya. Jadi masih di channelnya Tazkirah Ustadz ini guys. Jangan lupa subscribe channelnya Tazkirah Ustadz ya guys ya. Dan ini dia tajuknya, kenapa kalau mandi lagi bagus pakai air sejuk. Wow, memang benar ya guys. Tapi kalau pakai air sejuk ya dingin banget gitu kan. Orang-orang zaman sekarang tuh kebanyakan pakai air hangat gitu ya. Mandinya tuh banyak pakai water heater gitu kan ya. Tapi ternyata lebih bagus pakai air sejuk ya guys ya, air dingin ya. Ya mungkin itu salah satunya ya, zaman dulu ya. Kalau zaman dulu tuh nggak ada penghangat gitu kan ya. Jadi mandinya di sungai, dingin banget gitu kan. Mandinya di atas gunung itu kan. Biasanya kan kampung-kampung zaman dulu tuh, perkampungan zaman dulu tuh di atas gunung, dekat-dekat bukit gitu kan, mandi di air terjun gitu. Itu dingin banget itu guys ya airnya ya. Dan juga makanan mereka dulu, makanannya nggak pernah dihangatin gitu, makanannya dingin semua gitu. Nasi dingin, lauknya, sayurnya dingin gitu kan. Mungkin karena itu juga orang-orang zaman dulu umurnya panjang-panjang ya guys ya, bisa jadi ya guys ya. Karena itu lebih baik mandi pakai air dingin ya. Nggak tahu lah, kita tengok aja deh ceramah Ustadz Badri Salahuddin yang satu ini. Tapi sebelumnya jangan lupa juga subscribe channelnya Ustadz Badri Salahuddin dan Tazkirah Ustadz ini ya guys ya. Dan langsung aja deh kita tengok ceramah Ustadz yang satu ini. Yuk. Indo React. Macam baru ni jerebu. Berapa ramai orang bila kita tanya macam mana nak selesaikan jerebu? Oh, ini waktu jerebu itu ya, kasus jerebu yang di mana? Riau apa Batam ya? Kalimantan ya, Kalimantan. Iya, di Kalimantan kalau nggak salah. Yang kebakaran hutan itu ya. Jawapannya istighfar. Tak ramai. Orang fikir pembenihan awan, mesti hujan, marah ke Riau nak saman Indonesia. Riau tu ya. je lah. Tak ada orang yang boleh kata jom kita istighfar ramai-ramai. Tidak ada. Sedangkan bila istighfar, dalam Quran Tuhan janji aku turunkan hujan kalau kau istighfar pada aku. Ada satu cerita, Riau ya, bukan Kalimantan ya, Riau ya. Lupa aku, guys. ada satu cerita yang lain Tahun berapa dalam dia? kitab Sifatus Safwah karangan Imam Ibnul Jauzi rahimahullah. Diceritakan tentang kisah penggembaraan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Okay. Imam Ahmad bin Hanbal pengasas mazhab Hambali yang sekarang dipegang di Arab Saudi. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal ni ulama hebat, tapi dia ni jenis low profile. Okay. Agak zaman sekarang ni tak ada Facebook, tak ada IG, tak ada apa, tak popular, bukan bertaraf selebriti, bukan ustaz TV, CCTV pun tak. Dia jenis low profile. Iya, iya. Dia under radar. Dia tak minat ada follower, fan club apa-apa memang dia tak ada. Jadi dia tak popular, tak terkenal. Menyebabkan dia pergi ke mana-mana tempat tak dikerumun orang pun. Orang tak tahu pun dia. Tak tahu ya. Jadi diceritakan dalam kitab Sifatus Safwah, satu hari Imam Ahmad bin Hanbal singgah di sebuah negeri yang mana negeri itu adalah pegang mazhab dia. Macam kita di Malaysia mazhab Syafi'i. Bayangkan Imam Syafi'i datang ke Sepang. Saya ingat orang sambut sampai depan tangga berterbang. Iya, Sebab iya. itu hormat. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal dia datang negeri tu orang tak kenal dia. Sehingga kan lepas semayang dia tumpang baring. AJK masjid halau keluar. Punya tak kenal. Encik ni bukannya homestay ni. Keluarlah. Orang nak tutup pintu apa semua ni. Noja-noja siap semua, garang-garang semua sama itu. Puji, dia pun keluar. Sedang dia berjalan, tiba-tiba selisih dengan satu orang peniaga roti. Pakcik jual roti. Pakcik jual roti ni orang peniaga ramah. Tegur, encik ni orang mana? Malam-malam jalan ni. Bukan orang sini ni. Dari mana nak ke mana? Dia tak cakap dia daripada mana. Dia cuma saya ni musafir. Tadi singgah tidur di masjid. Orang masjid alau saya keluar.
Oh memanglah encik, ni JK baru ni, pemilihan baru pejabat agama. Memang garang-garang tu. Untuk pemilihan term yang ni semua garang-garang. Tak tahu macam mana pemilihan kali ni semua. Bekeng-bekeng belaka. Jemaah salah parking, disiram air dengan paip tu. Mantul di kereta-kereta pun. Bengkeng, orang pencen belaka agak tu garang-garang. Tak apalah encik, tak payahlah tidur masjid. Kita mana ada hotel sini, tidur rumah saya sudah. Saya duduk dengan isteri je, anak dah besar-besar, duduk rumah sendiri dah masing-masing. Duduk rumah saya berapa hari nak duduk-duduk lah, 2-3 hari duduk. Saya macam ni lah kerja, jual roti balik malam. Oh terima kasih lah pakcik bagi saya tumpang. Jom, pakcik ni ajak. Dalam perjalanan, Imam Ahmad bin Hanbal tengok pakcik ni mulutnya kumat kamit membaca apa, tapi tak tahu baca apa. Ya. Sampai di rumah, sediakan bilik apa semua, bagilah salinan nak tidur. Sebelum tidur, Imam Ahmad bertanya, minta maaf pakcik, tadi masa jalan saya tengok pakcik kumat kamit baca zikir. Pakcik zikir apa? Share lah sikit. Oh tak ada apa, saya istighfar, saya suka istighfar. Jalan astagfirullahalazim, saya suka. Oh, ada apa-apa perubahan pada diri ke bila pakcik banyak baca istighfar? Banyak tu banyak lah, tapi yang paling ketara sekali, doa saya Allah cepat mustajab. Banyak-banyak istighfar guys. Alhamdulillah katanya. Semua doa dapat pakcik? Boleh katakan semua. Cuma ada satu doa yang saya minta dah lama tapi tak lulus lagi, tak tahulah apa KIB. Doa apa pakcik minta? Yalah entah main-main macam tu je lah. Saya bilang, ya Allah, bagilah chance sekali aku nak rasa Imam Ahmad bin Hanbal tidur rumah aku. Aku nak bagi makan nasi, aku nak ajak sembang, minum kopi 4-3-4. Ternyata dia. Tapi saya ingat Tuhan pun malah layan. Ini doa main-main saja kadang-kadang. Ujung-ujung doa je saya selit. Tak tahu dapat tak dapat, macam main jackpot jugalah. Dapat tak dapat juga. Main jackpot. Kata Imam Ahmad, pakcik, saya lah Imam Ahmad bin Hanbal. Biar betul, dia pun terangkan ni. Nangis pakcik tu. Dengan Imam Ahmad pun rasa kagum sekali. Bayangkanlah doa yang dia tak expect pun doa tu macam main-main sajalah. Tak adalah bersungguh macam tak ampun tu lain. Macam tuan-tuan, mungkin ada tuan-tuan sini ada yang dalam hati cita-cita nak Ustaz Samad tidur rumah dia. Ya Allah bagilah Ustaz Samad Riau sekali tidur rumah aku sekali. Rasa macam main-main je doa. Tapi dek kerana banyaknya istighfar, tak mustahil. Tak kereta dia rosak, Alphard dia rosak depan ni sekarang. Turun-turun, kita ajak minum air rumah kita. Ustaz Zahderul, kamu mana tahu kereta dia rosak depan ni ke? Ustaz Kazim ke? Kita tak tahu. Sebab itu, banyaklah istighfar. Itu yang kedua, tak elaborate panjang-panjang lah, kita ambil poin-poin saja. Doa kita di. Yang ketiga, apakah amalan yang boleh menghapuskan dosa-dosa? Menyempurnakan wuduk di rumah dan berjalan kaki menuju ke masjid ataupun surau, tempat semayang berjemaah. Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat. Qalu bala ya Rasul. Isbagul wudu' ala al-makarih wa kasratul khuta' ila al-masjid wa intizarus salah ba'da salah fadhalikumur ribat. Hadis riwayat Imam Malik, Imam Muslim, Imam Tirmizi. Nabi satu hari tanya kepada sahabat, maukah kamu aku tunjukkan satu amalan? Kau buat amalan ni, kau punya makam naik, kau punya dosa Allah hapus kira. Oh, sahabat kata, tak lah naik makam. Naik makam ni macam kita kerja kerajaan ada grade 41, 44, 48, 52, 54. Iman kita ada grade juga. Grade 41, 44, 48. Orang iman ni dia ada makam dia nak naik. Jadi ada amalan kata Nabi, kalau kau buat, kau punya makam iman boleh naik grade. Mungkin dari 48 naik jusasi terus lah. Sampai begitu. Boleh langkau terus. Apakah amalan-amalan itu? Kata Nabi, isbaul wudu' alal makari. Ambil air semayang dalam keadaan kau tak selesa ambil air semayang. Ini contoh biasanya berlaku untuk negara 4 musim. Macam kita di Malaysia tak ada masalah. Walaupun musim kita ni adalah musim tengkujuh hujung tahun, tapi tak adalah sampai kena pakai stokin di rumah. Tapi kalau kita duduk dalam negara yang ada winter, ada 4 musim, kita akan tahu betapa susahnya mengambil wuduk dalam keadaan kesejukan. Ataupun kalau kita di Malaysia ni mengambil wuduk di Cameron Highland misalnya. Tapi kalau surau KLIA pun sejuk sebenarnya kalau dia punya air, kalau kita buat di aircon,
Iya. Nak mengambil tu satu cabaran besar. Jadi siapa ambil wuduk dalam keadaan kondisi paling tidak menyenangkan, itu Tuhan sayang betul. Oh, itu Tuhan guys. paling sayang. Jadi elok Amalannya, subuh, guys. esok pagi-pagi, tuan jangan pakai water heater. Hah. Biar sejuk-sejuk. Oh, itu yang bagus. Betul orang tua-tua dulu. Nah, ini Kenapa badan sihat-sihat walaupun isap betul, rokok, guys. makan tak senonoh apa semua. Dia orang mana mandi air panas? Air sejuk, mandi air ya? sejuk. Oh. Mandi air perigi tu. Bapaklah sejuk ah. Betul. Bapak sejuk tu, sangatlah sejuk tu. Sangatlah sejuk, tak sedap tu sebab sangat eh. Bapak sejuknya air perigi kalau nak tahu pergi buta. Pukul 5.30 ni. Dengan kederat narik timba lagi. Betul, aku pernah juga guys mandi air perigi gitu guys ya waktu di kampung. Biasanya aku pulang kampung itu kan waktu lebaran gitu ya. Jadi kan sebelum sholat Id gitu kan, sholat Idul Fitri itu kan masih subuh-subuh guys. Jadi mandinya harus subuh-subuh gitu kan, supaya nggak ketinggalan sholat. Sholatnya jam berapa? Jam 7 apa jam? Pokoknya kita jam 6 itu sudah jalan ke masjid gitu ya. Tapi kan memang ramai, kalau pulang kampung ramai gitu kan, banyak orang gitu kan. Jadi tempat mandinya itu kan cuma satu, jadi gantian. Jadi ya harus dari subuh kita mandi biar waktunya pas gitu kan ya. Gantian sama yang lain gitu. Nah, kalau subuh-subuh itu wah, airnya tuh sejuk banget guys. Dingin banget. Itu kan kampung itu kan daerah pegunungan gitu kan, dan itu juga air dari perigi guys, dari sumur, benar-benar sumur yang dinginnya dingin banget gitu guys. Kadang-kadang malas gitu ya, tetapi harus mandi gitu, mau sholat gitu kan ya, mau nggak mau. Tapi ternyata memang zaman dulu tuh kayak gitu guys ya. Zaman dulu tuh mandinya pakai air sejuk, dingin-dingin gitu kan. Makannya juga nggak ada kan rice cooker atau penghangat makanan, penghangat apalah gitu ya. Jadi makannya pasti ya dingin-dingin, nasinya nasi dingin gitu. Mungkin ya itu guys, betul guys. Zaman dulu tuh orang-orang yang tua-tua zaman dulu tuh sampai sekarang masih umurnya masih panjang gitu. Ada yang 90, ada yang 100, ada yang lebih 100 gitu kan. Ya mungkin karena itu guys, dia pakai air dingin, pakai makanan-makanan juga dingin gitu ya. Sejuk, bayangkan. Baik orang dulu sehat-sehat. Betul, salah sehat. satu petua nak sehat, jangan mandi air panas. Mandilah air sejuk. Orang cakap, saya tak tahu lah. Mandi air sejuk. Pagi-pagi tu mandi air sejuk. Itu budak-budak kan mudah batuk, lemak. Mandi air panas mana sihat. Mandi air sejuk tu yang bagus. Biar melompat segala jin-jin dalam badan. Jin ni panas, dia api. Betul. Bila tuan-tuan mandi air sejuk, lari dia. Masuk Kita akal dah juga. hidup tak senonoh baca Quran, korang jin pula banyak dalam rumah, dalam benda. Duduk pula menumpang saka rimau paling hitam. Mandi pula air panas, makin sihat dia duduk dalam tu. Iya, betul. Betul. Kalau setengah ilmu perubatan, mandi limau ke bubuh apa tu, pakai air sejuk. Oh iya. Bubuh air batu, geruk. Sebab nak membuang benda panas dalam tu. Di pagi esok, ambil air sejuk. Untuk nak ambil air sejuk. Elok pakai mesin kowe punya air sejuk. Menggigil begini. Tak cukup 2 kolah belakang. Tapi tu tak boleh, tu air minum, tak boleh buat wudu. Tapi tu yang betul, isbahul wudu al makarih. Ambil air semayang dalam keadaan kau paling bercinta sekali nak ambil. Itu maksudnya. Yang kedua, wa kasratul khuta' ilal masajid. Jalan kaki pergi tempat semayang. Jalan kaki. Dua perbuatan ni kalau buat, naik makam, hapus dosa. Senang kan? Senang saja. Iya, Jadi tuan-tuan yang gampang. maghrib tadi berguna lebih daripada rumah, ambil wudu, jalan kaki pergi ke surau, sepanjang perjalanan hapus dosa. Tapi Dan biasanya tambah apa subuh yang lagi? sejuk banget. Wantizarus solat ba'da solat. Engkau tunggu waktu semayang yang seterusnya selepas kau selesai semayang. Tadi tuan-tuan semayang maghrib. Ini kita ni sementara menunggu isyak je tazkirah ni. Sepanjang menunggu ni, hapus semua dosa. Senang. Baik tu kena rajin datang ke surau. Hapus dosa. Hapus. Itu yang ketiga. Oke, habis guys. Indo React. Oke, nah itu dia penjelasannya ya, kenapa lebih baik air sejuk daripada air panas kalau kita mandi gitu guys ya. Nabi cakap seperti itu guys, kalau mau dihapus-hapuskan dosa dan amalan yang baik gitu kan ya. Jadi kita harus ambil wudhu itu yang dingin-dingin, sejuk-sejuk gitu, yang dalam tidak keselesaan gitu kan ambil wudhunya tuh. Kalau di tempat kita ya subuh-subuh tuh guys, subuh-subuh tuh dingin banget ya. Tapi kalau di sini di tempatku nih enggak, biasanya di kampung-kampung yang dingin banget tuh, air perigi gitu ya. Kita harus nimbah dulu gitu kan ya, dan di dekat-dekat pegunungan gitu, wah itu dingin banget kalau subuh-subuh ya. Mandinya juga kayak mandi pakai es gitu ya,
Dingin banget. Itu dia guys ya alasannya kenapa ya. Memang zaman-zaman dulu orang-orang tua zaman dulu kan umurnya panjang-panjang gitu kan. Umurnya bisa panjang-panjang kayak gitu ya. Mungkin karena sebab itu makannya nasinya dingin, lauknya dingin gitu kan ya. Sayurnya dingin, terus mandi dingin, air dingin. Dan udaranya juga guys, zaman dulu tuh udaranya tuh apalagi di kampung-kampung gitu kan ya, jarang ada kontaminasi gitu kan dari asap-asap kendaraan, dari pembuangan-pembuangan kendaraan gitu kan, nggak ada asap-asap yang mengkontaminasi, dan makanannya juga nggak ada yang pakai pestisida gitu kan, nggak pakai pupuk, semuanya alam semua gitu kan ya. Jadi ya itu mungkin itu zaman dulu tuh lebih panjang umurnya ya dibandingin zaman sekarang. Manusia tuh semakin pendek, semakin tahun tuh semakin pendek umur mereka ya, umur manusia tuh ya. Memang sudah diterapkan seperti itulah. Ya, mantap juga ini video yang satu ini, bermanfaat banget ya. Banyak ilmu yang bisa kita dapatkan dan juga semoga bermanfaat untuk kalian semua ya guys ya. Kita nanti tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang bagus-bagus, yang best-best lainnya. Stay tune terus di Indo React, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.